Amen. I vekpi in ah dingto in ah, a thak in ah mate Topa tungah tuni in ah i kisap pen na dang khempeuh sangin ah Topa nangmah hi ci in ah mate, amah mah kisam pen sa in ah, amah mah Topa tungah i dangtaknate khatvei pulak khawm ni. Amen. Amen. Topa nangmah kong lunggulh uh hi, nangmah maipha kisam ung ci in ah i vekpi in ah Pasian maipha zong khawm ni. Na maipha hih munah hong dim in, mi kim tung hong buaksuk in. Topa, Topa, maipha pen ka nopsakna mun hi, nisim nai sim ka lunggulh pen ahi. Topa na maipha, Topa na maipha hih munah hong dim in, mi kim tung hong buaksuk in. Topa, Topa, maipha pen ka nopsakna mun hi, nisim nai sim ka lunggulh pen ahi. Topa na maipha, cim hi. Ka kha, ka kha lunggulhna hong cim hi. Khatvei lai. Ka kha lunggulhna hong cim hi. Amen. Halleluiah. Amen, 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 amen. Halleluiah. Amen, amen. Halleluiah, halleluiah. Amen. Halleluiah, halleluiah. Amen. Topa hoih hi. Amen. Topa hoih hi. Amen. A nungta Pasian a biate hi hang. Amen. Amen. Tun na lawp mahmah na tawh tua nungta Pasian bia khawm lai ni. Amen. Pasian na nungta tawntung hi. Misite nangawn mi mucin a phongpa, tukialte nangawn thukia in a hingsak, nang a ding zekai a hun lam lo hong pe, a lamdang Pasian na nungta tawntung hi. Misite nangawn, misite nangawn mi mucin a phongpa, tukialte nangawn thukia in a hingsak, nang a ding zekai a hun lam lo hong pe, a lamdang Pasian na nungta tawntung hi. Misite nangawn, misite nangawn mi mucin a phongpa, tukialte nangawn thukia in a hingsak, nang a ding zekai a hun lam lo hong pe, a lamdang Pasian na nungta tawntung hi. Sep theih loh nei lo Topa, nangmah hong pahtawi ung. Oh, nang hong bia ung ei Topa. A thukzaw nangmah hong lunggulh ung ei Topa. Halleluiah. Oh, lunggulh pen nangmah na hi Topa. Ka lunggulh pen nang bek na hi, nangmah angsung kei nong pom hi. Nang omna pen ken nuamsa ing, nong hopihna aw nem mah kum pensa. Kei nong it bang a dang ken mu zo kei. Nangmah sim lo a dang muan ding mu zo kei. Nang tawh lo in kei kiang bangmah hi kei. Na khut tawh nong len hi, hong nusia ngei lo ka Topa Jesu. Kiniamkhiatna lungsim tawh. A kamsa lungsim, lunglawm damin kei nong bawl hoih kik hi. Kei nong it bang a thang ken mu zo kei. Nangmah sim lo a thang muan ding mu zo nong khauhsak hi. Kei tung nong thupha hi. Kei hong itna nang hong it kitheisak hi. Kei tawh nong om khawm hi. Bangmah ka lau kei ding. A kiling ngei lo khang suapi kong bel hi. Ka tha nong khauhsak hi. Kei tung nong thupha hi. Kei nong itna nang hong it kitheisak hi. Kei tawh nong om khawm hi. Bangmah ka lau kei ding. A kiling ngei lo khang suapi kong bel hi. Amen. Nang tawh hong om khawm ka hih man lau kei. Na Pasian ka hih man lungkia kei. Nang kong thakhauhsak ding. Ittak hong huh in, ka cinna khut taklam tawh kong honkhia ding hi. Topa'n hong ci ahih man kei lungmuangin om ing. Nang tawh hong om khawm ka hih man lau kei ing. Na Pasian ka hih man lungkia kei. Nang kong thakhauhsak ding. Ittak hong huh in, ka cinna khut taklam tawh kong honkhia ding hi. Topa'n hong ci ahih man kei lungmuangin om ing. Nang tawh hong om khawm ka hih man lau kei ing. Amen. Na Pasian ka hih man lungkia kei. Nang kong thakhauhsak ding. Ittak hong huh in, ka cinna khut taklam tawh kong honkhia ding hi. Topa'n hong ci ahih man kei lungmuangin om ing. Amen. Halleluiah. Tua i Topa khatvei khut bengna pia khawm ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Hey, amen, amen, halleluiah. Hey, amen, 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 amen. Nisim-a nong kamciamnate ka kawm uh hi Topa. A sia gelsak ngei lo Topa. Hong thahatsak pa nangmah na hi Topa. Hey, halleluiah. Ka bangkim uh nangmah na hi Topa. Halleluiah. Halleluiah, Topa nangma tungah lungdamna kong ko uh hi. Oh, nong kamciamnate ka muang uh hi. Nisimin ah kote tawh hong omkhawm den Pasian. Oh, nungta Pasian nangmah kong neih khak man nangma tungah lungdamna kong ko uh hi. Nangmah Topa kong biak khak man nangma tungah lungdamna kong ko uh hi. Tuni biakpiaknate sungah nong ompihnate hangin nangma tungah lungdamna kong ko uh hi. Oh, ka neih lai hun khempeuhte sungah zong Kha Siangtho a thuk zaw tangzai zaw nangmah ompihnate ngahsak ngiat lai ta in. Oh, mimal kim tungah nangmah hong kipulak ngiat ta in. Hih ciang nong tonpihnate nangma tungah lungdam thu ko in, ka neih lai hun khempeuhte nangma khut kuang mun sung apin Jesu min suangin thu kong ngen hi Pa Pasian. Amen. A mai in kikhin to vo le. I tutna hoihtakin ah lem phot ni mate. Topa'n thupha hong pia in ah, nitak hunte zong khangno hun hi ta leh, nili ni biakpiaknate hi ah hi ta leh, Topa'n biakinn dim zihziah in ah, a mite hong puak ahih manin ah Topa tungah lungdam ko hang. Amen. Topa'n minthanna pahtawina khempeuh tang masa ta hen. Halleluiah. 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 Na suakta uh hia? Topa aw, ka kha dam hi, ka lungsim dam hi ci ding. Khat, nih, thum. Topa aw, ka kha dam hi, ka lungsim dam hi, ka pumpi dam hi, nong piaksa thupha khempeuh dam cihtakin a dam hi. Amen. Topa hoih hi kei tungah ci lai ding. Topa hoih hi kei tungah. Topa hoih hi kei tungah. Topa hoih hi kei tungah. Topa hoih hi pawlpi sungah zong ci lai ding hi hang. Amen. Hong kikhawm zo lote tungah zong Topa hoih hi. Amen. Thonginn sungah omte tungah zong Topa hoih hi. Zato inn sungah omte tungah zong Topa hoih hi. Amen. Topa hoihna pulaksak ziahziah ni le. Topa hoih hi pawlpi sungah. Topa hoih hi pawlpi sungah. Topa hoih hi pawlpi sungah. Amen. Topa hoihna pulak mimal khat kimciat Topan ama hoihna musak ngiat ta hen. Lawm aw, nang tawh ka tutkhop khak lungdam lua ing, hampha lua ing, na kici ziahziah vawle. Worship team te, tele musician te khatvei khutbetna tawh pahtawi ziahziah lai ni. Topan mailamah a tuntunna uh hong zatsak ngiat lai ta hen. Amen. Khamangthang tampi tak a man ziahziah dingin ah Topan a sathau nilhnate ngahsak ngiat ta hen. Amen. Tuna maithak muakna hi inla, ZCA biakinn ah kong khatvei kikhopna hi a ci i om leh hehpihna tawh na khut tung nong lamsak uh dia, khutbetna tawh muak ziahziah ni le. Na khut tung lamsak vo, hong ding aw le. Hong ding vo, hong ding vo, hehpihna tawh. Khat bek maw, a dang om lai hia? Pasian tanu aw, thupha ngah ta in ci ni le. One, two, three. Pasian tanu aw, thupha ngah ta in. Tua zah ci ni maw? Ok, a ngei a ten na sia tun la. Mailam ciang zong kimu zelzel ni na ci vo. A ngei a ten Mung Tuang hi zaw mate, Tuang Boih. Na nusiat pau. Mailamah zong kikhawm zelzel in cih Jesu min tawh a kizawn le a kimuak phapha nuam hi hang. Ok, tuna a banah pai ni inla, neihsa tawh biakpiakna lamah pai ni maw? Neihsate hong apsak ding inah, Siamah Za Zam in apsak ding a, hong kaihkhopsak ding Singpi Ang le Tuang No in kaihkhopsak ding a, phatna la hong saksak ding inah, Cing San le a lawmte ci maw? Amaute khutbetna tawh muak ziahziah ni le. Sumpite apna nei nei leh, Pa Pasian, tuni takin ah Topa na tate kal khat khit kal khat ah ka nuntakna teng kem in ah Topa Pasian, tuni takin ah a thakin ah Topa nangma min tawh biakpiaknate luikhawm thei ding na tate hizah bang nong kaihkhop man a tawh lungdamna kong ko uh hi. Phatna biakpiakna sungah Topa na Kha Siangtho na tate nong kithuahpih a, nong itna le na thumanna na cihtaknate a thakin ah na tate sungah nong kipholak manin a tua lungdamna kong ko uh hi. Pa Pasian, bek tham lo in ah Topa, tu laitakin ah zong nong piaksa damnate sung panin ah ka sep ka bawlna uh pan ahi zongin ah Topa Pasian, nong piaksa hih sum le paite tawh na min le na gam adingin ah Topa Pasian, a thakin ah biakpiakna kong lui uh hi. Hih sum le paite Topa Pasian, a kizatna a kizekna munah nangma lungdamna, nangma lungkimna hong sak inla, hong piakhia na tate mimal kim tungah zong Topa Pasian, nangma kiang pana hong pai na hauhnate a zah tampi in ah Topa Pasian, ka zekna uh nam nong hisak ngiat ta in. Hehpihna phatin hih sumpite na khut kuang muai sung apin Jesu min suang thu ka ngen khawm uh hi Pa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Hih ci banga hun hoih mun pha hong pia i biak Pasian tungah lungdam ko masa ing. A diakdiak a hih banga hih munah la sak kha ka hih manin ah nakpitakin angtang mahmah ing. Khangnote hi ta leh, pawlpi mi kimte hi ta leh, siate tungah lungdam mahmah ing. Tu-in ah kong lasak dingin ah Chimuan a Sen ci tawh Pasian min phatna hong nei khawm nuam. ယနေ့ယတိုင်း အတူရှိခဲ့၊ ကျေးဇူးတော် ချီးမွမ်းနေစေ။ ယနေ့ယတိုင်း စောင့်မခဲ့၊ ကျေးဇူးတော် ချီးမွမ်းနေစေ။ ယနေ့ယတိုင်း အတူရှိခဲ့၊ I phat Topa minthanna le pahtawina tang ngiat ta hen. Na sel luai mate, Kawl hun bang sa liang hang ei. Ena, Kawl pau a pau dek tak ing ei. Ena, nuam hang ei mate, neihsa tawh biakpiakna luite hi ta leh, hong kaikhopsakte zong patna la hong sate, Topa na a kibang in ah thupha hong pia ngiat ta hen. Amen. Thuzaksakna nei vat ni inla, tua hong tung ding nipi nitak pen bang hun a le? Special program mate. Bang kine ding a le? Kuamah man kei uh cei maw. Ina, lawphuai mahmah ding hi. Amen. Pai kim tek ding hi hang. Tua ahih manin ah, a nopci mahmah in ah kizang ding. Bangci dan a kizang ding ahi a le na thei uh na? Thei lo maw? A hun tun ciangin ah thei ding. Kuamah tungah gen nai lo ding maw? Nidang a i zat ngei dan ahi lo maw? Sing-song service zong hi lo ding. Tua ciang worship night zong hi lo ding. Nidang a i zat ngei dan ahi lo. A thak khat maw? Tua ahih manin ah lawphuai mahmah ding hi. Nek le dawn zong pen nasia takin ah kibawl ahih manin ah kuamah kim ciat, pawlpi mi a kuamah kim ciat, nong kihel nadingun Jesu min tawh a kizawn le a kizasak hi hang ei. Amen. Tuate khempeuh i sep i bawl zawhna pen bang hang hiam cih leh, khasim in ah khangnote in ah Khazih aituam ci-in ah i kaihkhop den mate. I donkhop den, i piakkhiat den ahi Khazih aituamte tawh, hih dan in ah kha thum ah khatvei special program kibawl in ah nek le dawnte tuate panin ah kizang in ah bek tham lo in ah nopni dahni cihte le, kum khat in ah khatvei khangno thusinna maw, khangno thusinna cihte le kum thak zanhah zan, Christmas zanhah zan le biakinn zepna cih dante ah, tampi tak ci ziau ni mate, khangnote sumzatna pen tampi tak hi in ah, tuate khempeuh pen khangno a neu a lian kuamah kim ciat in ah i ma pankhopna hang hi cih tua gen nuam ing ei. Amen. Tua manin ah khangnote kuamah awng lo maw? A thahat khangnote. Na ngei-ate kiangah gen inla lawm aw, nang hangin ah na tampi tak a sem zo hi hang na ci uh. Tua ahih manin ah, Pek khat pek nih pen i sik het lo inah Topa ding na piakkhiatnate khempeuh pen mawksuak het lo inah Topa in a zah tampi nang thuk kik ding hi. Amen. Piakhia ziahziah lai ding hiang. Amen. Piakhia ziahziah ding, semkhia ziahziah ding, ne ziahziah ding hiang. Amen. Lawm hia? Na sia lua maw? Inah tunah Pasian kammal ngai ta ding hiang. Amen. I kha ding an ahi Pasian kammal ngai ding hi manah na ngei-ate kiangah hopih la lawm aw cia. Thu kigen sunginah hong hoho peuhmah ken aw cia. Nong ho a kong dawn kei a leh cia. Hong telsiam in aw cia. Pasian ka liatsak man hi zaw hi na cia. Kiho vet kei ni na cia. Ok. Siamah Cingnu le zan in Kha Siangtho khutbetna tawh muak ziahziah ne le. Amen, amen. Lungdam ei le. Lungdam luai maw? Hinah tuni pulpit tungah a kilamdang nai muna leh. Kei bang hun zang ai a ka hi hi peuh la. Pulpit a thak liklek hinah maw, man hinah. Zong hoih mahmah ei mate. Hinah hong piakhiate zong Topa in a thupha hong piaksak ngiat ta hen. Pa Khawm Lian zong na sia ei maw? Amah tawh kituak kha zel inah. Siapa in a seh ciangah tang ci kha pah bai ciangah lungkim vet lo e mah. Pa ci le mah a ut dan hinah mate. Hinah papi pawlkhat la kitangvalsak nuam, papi thakte la kipapisak nuam ci dan. Tuamtuam maw? Hinah Topa Kha Siangtho khatvei muak khawm ni ei. Hong hopih ding Kha Siangtho aw, nang kong muak hi, ci-in a thumvei pulak khawm ni ei leh. Hong hopih ding Kha Siangtho aw, nang kong muak hi. Hong hopih ding Kha Siangtho aw, nang kong muak hi. Hong hopih ding Kha Siangtho aw, nang kong muak hi. Amen. Hinah tuni Pasian maipha zong dingin a hong pai a tate mimal kim Topa in hong hopih ngiat ta hen. Hih lai munah kong din theih nangin ah mate kei zong limtaka kiging ka hih manin ah a mai-ate bang phunphun ciakciak a leng cihsan lo ding maw. Limtaka ngaihsak ding, inah limtaka ciaptehsak ding, Topa thu sungah tha la khawm ding hi hang cih kigen nuam hi hang ei. PowerPoint a ngah le Lai Siangtho sim khawm ni ei. Piancil a lian 32, a neu 26 maw. Ok. Kong tel thulu i leh bang hiam cih leh kong khah kei ding hi ci maw, a thulu pen. Na sia i mate. Nungak tangvalte a dingin a kizang hi lo in ah Pasian tawh ei kikal ah i zat ding kammal hi cih zong hong vaikhak nuam ing ei. Tu laitak pen Facebook sungah thu tuamtuam thang maw. A lawm ngaihte a theih loh kal khawngah te kuai khawng na om in ah maw. Hi na a tuamtuam ci ni. Kong tel thulu hi leh kong khah kei ding hi ci maw. Piancil a lian 32 pan sim masa ni. Piancil lian 32, a neu 26. A lai pan maw, kei thupha nong piak kei leh kong khah kei ding hi, a ci hi. Khatvei lai. Kei thupha nong piak kei leh kong khah kei ding hi, a ci hi. Rom a lian 5, a neu 5-na a simkhawm ni ei leh. Pasian in eite tungah a hong piak a Kha Siangtho tawh eite sungah ama itna hong guan ahih manin hih lametna in eite hong lungkiasak ngei lo hi. Amen. Tua khit ciangin ah khat sim lai ni maw, nuai-a. Kimu mel lo ia, kimu na. Simkhawm ni ei leh. Tua ahih ciangin Jacob in tua mun pen Peniel ci-in min a phuak hi. Bang hang hiam cih leh maitang kituahin Pasian ka mu khin a, ahi zongin kei hong hingkhawi lai hi, a ci hi. Amen. Hi na, hih Lai Siangtho i sim ciangin ah bang kimu hiam cih leh, kua thu kimu hiam cih leh Jacob i thu kimu hi. Amen. Jacob in ah bang na ci hiam cih leh, kei thupha nong piak kei leh kong khah kei ding hi ci. Hih pen kua tungah a gen hiam cih leh Jacob, den ciangin ah en suksuk ni in ah. Pasian tawh a kimuh laitakin ah, Jacob in ah Pasian tawh a kimuh laitakin ah Pasian kiangah thupha a ngetna hi in ah, hih lai munah Jacob thu enkhawm ni, enkhawm ding hi hang. Tuni kikupkhop ding kua thu hiam cih leh Jacob thu maw. Jacob i cih pen kua hi a leh i theina? Easy lua mate, laivuanpih bang hi leh ong khin ding maw. Bang hangah Jacob kua hiam ciang dong kei hiam cih leh, naupangte zong om ahih manin ah, Sunday school naupangte khat in ah nunglam pekpek a ci mai ni, nungkum sawt hi inteh, laivuan a phi laitak a Jacob, bang a leh Joseph i a zi kua hiam ci-in ah siamahte in lai dong e maw. Joseph i a zi kua hiam ci, amah zong ngaihsunsun, ngaihsunsun in a tawpna ciang Noah ci. Noah khawng na ci zanzan thei e maw. Noah khawng numei khawng na suaksak cih dan khawng hi in ah, a thei nai lote a dingin ah Jacob cih pen pasal mah hi in ah maw. Kua hiam cih leh ama background themkhat enkhawm leng pen a lim ah zong naupangte in zong a mu thei ding, a cim lo ding maw. Lim ah hong suaksak hi in ah, Jacob i cih pen kua hiam cih leh Isaac le Rebekah te a tapa hi in ah, amau nupa pen a kiten khit kum tampi ta nei thei lo. Ta nei lo in ah om laitakin ah Pasian kiangah thu ngen. Pasian kiangah thu a nget ciangin ah Pasian in ah a kiten zaw kum 20 khit ciangin ah a piak a tapa hi. Tua khit ciangin ah amah pen a unau sung panin ah a nau pen hi in ah, amah unau nih pha maw. Unau nih pha in ah, tuate sung panin ah Pasian in ah kum tampi amah sungah, Isaac te nupa ci ding hiam, ta pia lo. Ahi zongin ah a piak vanglak ciang double thupha maw. Pasian in ah a zah nih thupha pia in ah a tate pen a peng hong hi hi. Esau le Jacob hi in ah, Esau in ah bang lam sem hiam cih leh Esau in ah hih ganhingte benna maw, inn lama omten thei mahmah ding, sa khawng bennate ah amah pen siam mahmah in ah, tua lamah amah pen a sem zel, a beng zel, ganhing a zong zel ci-in ah kimu thei. Jacob leuleu ciangin ah a nu nasep khawng huh in ah inn ah a kisam bangbang a sem hi ci-in zong kigen nuam hi hang. Hih lai munah Jacob te innkuan i et ciangin ah Jew-te ngeina ah bang om hiam cih leh, pawlkhatte zong hi lai ding maw, ei mite sungah zong, upente in ah gamluah za ngah e maw. Nu le pate thupha ahi zongin ah inn mun khawng i neih ciangah pen kuate in ah ngah hiam cih leh, Jew mite in ah amau a upente pia e maw, a upente pia. Tun ei mi sungah bel, Pasian thu i up ciangin ah a tamzaw in ah a nauzawte ahi zongin ah i piak dan kibang lo maw. Ahi zongin ah hih lai munah Jew-te in ah a gamluah za, a gamluah za, gamluah za. Kuamah lusu lo mate. Gamluah za pen kua pia hiam cih leh a upente pia hi ve maw. Upente pia in ah Jacob pen upen maw nau? A nau in ah amah pen a ngah nading a hang om lo. Ahi zongin ah bang thu hong piang hiam cih leh Piancil a lian 27 a neu 22na ah simkhawm ni. Ok, hih lai munah bang thu hong piang hiam cih leh simkhawm dih maw. Tua ciangin a pa Isaac kiangah Jacob pai a, amah lawngin, a aw Jacob aw hi, ahi hangin a khutte Esau khut hi, a ci hi. Hih lai munah bang thu hong piang hiam cih leh Isaac pen, a pa Isaac pen a mit hong meng ta, kum tam mahmah ta. Amah le amah zong kithei maw, a nuntakna beikuan ta ahih manin ah bang ci hiam cih leh a tapa a upen, amau i ngeina sungah upente in ah gamluah za ngah ding ci ven maw. Tua mah bangin ah Isaac in ah zong bang hong ci hiam cih leh a tapa upen kiangah sawl in ah, kei a dingin ah mehlim mahmah hong huan in, thupha hong pia nuam ing, ci-in ah a tapa upa kiang, a upenpa kiangah a gen ciangin ah Esau zong thumang takin ah, mate, a pa it mahmah pa ahih mah bangin ah Esau zong thumang takin ah a pa sawl bangin ah a sem dingin ah amah gam sungah va pai in ah sabeng dingin ah va pai hi. A pa a dingin ah meh bawl dingin ah amah pen a kuankhiat laitakin ah tua thupiang pen, a pa in thupha pia ding a cih thupiang pen kuan hong za hiam cih leh a nu in a zak ciangin ah a nu ngaihsutna pen, a nu in ah nidang lai in ah, a naupai lai in ah a nu in ah aw za ngei e, Pasian aw. Pasian aw za ngei in ah tua Pasian aw pen bang dan in ah aman za hiam cih leh Pasian in ah amah kiangah a hopihna ah, hih na tate sung panin ah khat zawzaw hong thahat ding hi ci maw. Khat zawzaw hong thahat ding, a neu pen, a nau zaw i na pen a u pen in ah sem ding cih pen a nu in ah Pasian kiang panin ah aw teltakin ah hong za hi ci. Tua bangin ah hong zak pen aman a nu in ciamteh maw. A nu in ah ciamteh in ah, tua dan in ah a nu in ah, a pa in ah Esau thupha pia ding ci-in ah a sawm ciangin ah a nu in ngaihsun zo lo. Bang hang ngaihsun zo lo hiam cih leh Pasian aw aman a zak pen a tuam. Hi in ah a lawmpa i a sep nop pen a tuam ahih ciangin a nu in zong a lawmpa tawh kikum lo hih lai mun ah. Nupate zong thu kikup huai dan maw. Hih lai mun ah Pasian in tua dan a hopih hi ven ci dan in ah thu kikum leh thu khat maw. Hi in ah ahi zongin ah hih Rebekah in ah aman pen tua bangin ah Pasian aw, Pasian hopihna za napi in ah ama thu in ah aman hong gamtang in ah hong kalsuan hi ci. Hong kalsuan in ah bang hong sem hiam cih leh a tapa a neu penpa Jacob pen a u penpa bangin ah hong kithawisak hi ci. A gan, a khawisa uh gan mate, a huang sunga om a gan pen, a gante that in ah tua lai mun ah bang hong piang hiam cih leh hih lim sunga i muh mah bangin ah a multe pen mate, tua a tapa a neu penpa tungah a u penpa dan lian in ah, a mul teng khempeuh belhsak in ah, a khut, a pa in ah a zawt theihna thupha a piak ciangin ah a pa in ah a theih loh nang ci-in ah a pa in ah a zawt nading mun tengah a nu in ah tua bangin ah vaihawmsak hi. Vaihawmsak in ah, tua khit ciangin ah, a nu in ah, a pa i a meh duh, mate a lawmpa i a meh duh theih manin ah, a lim penpen huansak in ah, a tapa Jacob pen a pa thupha ngen dingin ah sawl hi. A sawl ciangin ah, Jacob zong laupipi mah in ah, mate a nu kiangah nial mai ve maw, Jacob in ah, kei ka pa in thei leh hong zah lo ding hi nu aw, tua dan ci kei in, ci mah ta leh a nu in ah sawl teitei manin ah, Jacob in ah hih lai munah thu hong mang hi. Hih lai munah thu hong mat ciangin ah bang kimu hiam cih leh, a pa kiangah thupha ngen dingin ah hong pai ciangin ah, a pa hopih maw, Jacob in ah a pa hopih in ah, a hopih ciangin ah, pa thupha hong pia in, ya nang a dingin ah mehlim mahmah hong tawi ing ci-in ah, pa kiangah thupha ngen ciangin ah, Jacob in ah, den ah i sim lai, Isaac in ah, mate tua bangin ah, na aw pen Jacob aw hi, ahi zongin ah na khutte pen Esau khut hi ci-in ah, a pa in zong ngaihsun thei lo e maw. Hi in ah, tekta zong ahih ciangin tel lo zong hi thei mate. Hi in ah, a aw lah Jacob aw tawh kibangsa. Ahi zongin a khutte ciangin lah a mul tawh kidim ahih ciangin pen Esau hi ding hi ci zel in ah, tua teng tawh a piak meh teng lah aman ne khin ta ahih manin ah thupha a piak lo phamawh. Tua lai munah Isaac in ah Jacob pen thupha pia hi ci. Hih lai munah i lungngaih ding le i ngaihsut dingin ah bang om hiam cih leh, i nuntakna sungah hih tungtawn in ah mate ei kisittel dingin ah etsak nopna thu om e maw. Hih lai munah Jacob aw a cihna sungah Jacob i nuntakna i et ciangin ah Jacob pen bangci taktak ci leh hih leitung ngeina tawh ahi zongin ah, a Jew mite ngeina tawh hi leh ngaihsun leng pen Jacob pen thupha ngah dingin ah a kilawm lo mate. Thupha a piak ding mi hi lo ahi ve, a pa in ah. A u penpa thupha a piak ding, a leitung ngeina tawh hi leh pen a u penpa thupha a piak ding. Ahi zongin ah hih lai munah Jacob a pai ciangin ah a pa in ah Jacob aw ci-in ah a zakna tungtawn in ah en bang en ding hiam cih leh, Jacob aw pen bang etsakna hiam cih leh hih leitung mite etsakna hi ci. Amen. Ei zong i nuntakna sungah ei zong bang tawh kibang hiam cih leh tua Jacob tawh kibang hi ci. Kei zong nidang lai-a hih pen tel lo lo e maw. Hih a story dan a ken thei ziau in ah, ahi zongin pen Pasian i hopihna pen hih lai munah ken tel lo nai lo. Ahi zongin ka tel ciangin thupi sa lua, manpha sa lua. Eite khempeuh a dingin zong a manpha mahmah ahih manin ah tuni-in ah hong hawmsawn nuam ing. Jacob aw pen eite hong etsakna hi. Amen. Pasian tawh a kisai vet lo. Taktak ci leh ei pen Pasian muhna ah Jew mi zong hi lo mate, Gentile mite. Hi in ah Pasian i thupha ngah dingah zong a kilawm lote, gamluahza zong a ngah dingah zong a kilawm lote, Pasian tawh kizop dingin zong a kilawm lote hi mah leng, bangci hiam cih leh Pasian in ah eite thupha hong pia hi. Amen. Hih lai munah a khutte a zawt ciangin ah a pa in ah bangci in, na khutte ciang, na khutte pen Esau khut hi ci. Hih Esau khut leuleu ciangin ah hih a multe ahi zongin ah hih Esau in ah bang etsak nopna hiam cih leh hih a kigo ganhing maw. Esau tawh a kibat theih nangin ah a kigo ganhing in ah bang etsak nopna hiam cih leh tuni-in ah eite gumpa ahi Jesu Khrist etsak nopna hi. Amen. Jesu hangin ah eite in ah gupkhiatna, hotkhiatna a ngahte hi hang. Pasian muhna ah a kilawm bangin ah Topa in ah hong mu a. Taktak ci leh hih lai munah Esau khut bang, Esau khut tawh kibang kei leh a pa in ah thupha na pia pak lo ding maw, thupha pia lo ding. Nang, ci-in ah a pa in ah na nial ding e maw. Ahi zongin ah a khutte a zawt ciangin ah Esau khut tawh kibang ci-in ah, Esau khut, hih bangin ah a kibang, Esau khut tungtawn in ah Jacob in ah thupha a ngahna kimu hi. Tuni-in ah hih tungtawn nang le kei zong pen Pasian mai-ah etlawm lo, kilawm lo hi mah lehang, tuni-in ah Jesu Khrist, Esau khut tawh a kibang ahi Jesu Khrist hangin ah, amen. Jesu Khrist hong sepsakna hangin ah eite in ah Pasian tawh kizop theihna ahi zongin ah, gamluahza ahi zongin ah, Pasian hopihna awte a za thei hi hang. Amen. Tua ahih manin ah hih tungtawn in ah hih bangin ah hotkhiatna i ngahna, thupha i ngahna pen ei hoih man, ei sep man hi lo in ah, Jesu Khrist sepsak nopna hang hi, Jesu Khrist sepsaksa hang hi ci-in ah kiphawksak nuam hi hang. Amen. Hih lai munah a pa in ah amah pen thupha pia. Tua bangin ah thupha a piak ciangin ah a upa hong tung e maw, hong tun ciangin ah bang ci hiam cih leh a upa in ah hih thupiang teng khempeuh a zak ciangin ah a upa pen heh cih taka hong heh hi ci. Heh cih taka hong heh ciangin ah bang thu hong piang hiam cih leh tua a naupa Jacob pen a lungkim lo ta ahih manin ah thah sawm ta maw. Thah sawm ta ahih manin ah Jacob pen bang ci ta? Lau ta. Lau ta. A pa thupha ngah napi in ah, kei gamluahza ngah ing e, nang bang hong cih nuam na, ci se lo in ah Jacob hih lai munah thupi ka sak mahmah pen, Jacob pen ama hihna a man thei gige maw. Kei pen ka u za ken luah kha, kei mawh ing e, khial ing e cih lungsim khat nei hi ding ahi ve. A u in ah bangzah ta in ah galbawl hi mah leh zong Jacob in ah bang ci hiam cih leh dokik nopna nei lo mate. Dokikna nei lo in ah, ahi zongin ah a nu a pa thudotna tungtawn in ah Jacob pen hih lai munah galtai dinmun hong suak hi. Ka cihnopna in ah Jacob nuntakna sungah a nunnem mahmah mi hihna maw, hih lai munah kimu thei. Jacob i cih pen ngensiam mahmah hi ve maw. Jacob a khiatna zong mi khempa ahi zongin ah ngensiampa ci-in ah a khiatna pen kivawh. A min mah bangin ah zong hi takpi e maw, a ngen zong siam lua. Ngen siam lua hi ciangah gamluahza bang mate. A ngah ziau hi na. Etteh bel etteh tak kei lua maw, hih lai munah etteh tak kei lua. Ahi zongin ah Jacob pen tua bangin ah a gamtat khialh khit hangin ah, a nu thumanna zong hi veve maw. A gamtat khialh khit hangin ah bang ci hiam cih leh Jacob in ah a u thukkik nopna ahi zongin ah a gamluahza pen kiphasakpih lo in ah, aman daihna tawh mate, a nu a pa thumanna tawh tua lai mun panin ah galtai dinmun ah maw Jacob nuntakna hong piang hi. Hi in ah Pasian in ah hih lai mun ah i et ciangin ah, Pasian in ah Rebekah a hopih lai in ah mate, Rebekah in ah limtak Pasian aw pen lungngai in ah, Pasian aw pen koi dan hiam ci-in ah Pasian kiangah na dong leh a hoih ding e maw. Ahi zongin ah aman limtakin ah lung na ngai lo kha ahih manin ah, ama i theih le ama i hanciam thu tawh tua bangin ah hong hanciam ciangin ah a tapa hi. Pasian i genna bangin ah om le pia a hun ciangin ah Pasian in ah thupha pongman taka pia ding maw. Thupha pia ding, tai zong galtai zong galtai kul vet lo. Ahi zongin ah Pasian genna bangin ah hong kalsuan loh ciangin ah, ne ne le ro luai ni de ci mate tu kal, ni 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 a siapa, sia Joshua Mang i a gen mah bangin ah luai e maw, ne ne le luai de ci zong pen a nuntakna sungah haksatna tampi thuak kha e maw. Hi in ah Jacob nuntakna tua lai munah galtai dinmun hong suak hi. Hih pen, hih thu pen ka lungngaih ciangin ah, tu laitak ei Malaysia omte tawh kibangsa lua e maw. A hang tomtom tawh hih lai munah Malaysia gal kitai ciau maw. A hang tomtom kibang lo ding, pawlkhatte sum le pai haksatna zong hi ding, pawlkhatte gal launa zong hi ding, pawlkhatte it le ngaihte om man zong hi thei mate, a tuamtuam hi ding. Ahi zongin ah i dinmun pen bang hiam cih leh Jacob tawh kibang, ei gamah ki-om lo, galtai dinmunah ki-om. Hih lai munah Jacob zong pen galtai dinmunah hong om hi. A nu le pa in ah, aw, nang a dingin ah lauhuai hi. Hih lai mun panin ah paikhia inla na pu kiangah va pai in ci-in ah, a nu le pa i a sawlna bangin ah Jacob pen hong kalsuan hi. Hih tungtawn in ah zong bang kimu lai hiam cih leh Jacob nuntakna tungtawn in ah Jacob pen thu mang, a nu le a pa thu mang mahmah hihna pen hih lai munah kimu hi. Amen. Tua khit ciangin ah Jacob nuntakna sungah tua den a, a pa kiangah thupha dawh hi ven maw. a dawh khit phet a Jacob in ah thupha ngah lo e. Thupha ngah lo, thupha ngah ding ci thadah galtai dinmun tuak pah, haksatna thuak pah. Tua dan mah in ah ei zong i nuntakna sungah thupha khawng, Pasian kiangah thupha ngenngen napi in ah ahi zongin ah i ngah pah loh hun zong om thei hi. Tua ciangin ah lungkia lo ding hi hang. Amen. Jacob bangin ah Topa tawh kikhawl ding hi hang. Hih lai munah zong nambat khatna Jacob nuntakna tungtawnin ah i thalak ding nambat khatna a thulu ka guan bang hiam cih leh Pasian in ah, Pasian in hong thei hong tel den hi maw. Pasian in ah hong thei hong tel den. Bang hangin ah hih lai munah Jacob lum deda hiam cih leh maw, Jacob pen galtai dinmun hong suak ta, a inn panin ah hong pusuak ta. Hong pusuak ciangin ah koi lai munah lum kha hiam cih leh gamlak ah maw. Hi in ah kuamah om lohna mun amah bek, lawm le gual zong om lo, a innkuanpihte zong om lo. Hi in ah galtai dinmun ah om ciangin ah gamlak ah amah bek om laitakin ah, zan in ah a ihmut laitakin ah Topa vantung mite in ah ama kiangah, mate, Topa vantung mite a kilehna mun hi in ah, hih lai munah Jacob Pasian in ah a paipaina munah ompih a, a nu le a pate tawh om khol nawn lo hangin ah Jacob pen Pasian in ah ompih hi lam pen hih lai munah kimu hi. Amen. Hi in ah simkhawm ni ei leh, 28, 12 pan 13. Amah in mangmat a, leitungah kahlei khat kikhut in, a kahlei dawnah van ban hi. Pasian vantung mite tua kahlei tungah kahto in a kumsuk a mu hi. En in, tua sanah Topa ding a, kei pen na Topa le Isaac Pasian Topa ka hi hi. Nang le na suan le khakte tungah tua na lupna leitang kong pia ding hi. Amen. Hih lai munah a thupi mahmah pen bang hiam cih leh Jacob pen a nu le a pa tawh om laitakin ah Topa kiang panin ah aw za lo. Topa kiang panin ah hopihna za lo. Ahi zongin ah amah kia om laitakin ah, amen, amah kia lamet bei in ah om ciangin ah Topa in ah amah pen nusia lo, hopih ahi lam pen, amah kiangah kilang ahi lam pen hih lai munah kimu hi. Amen. Hih lai munah a mang sungah bang mu hiam cih leh leitungah kahlei khat kiphut in, a kahlei dawnah van ban in Pasian vantung mite tua kahlei tungah kahto in ci se maw, hih lai munah. Nidang a Sia Hau gen zong ka mitkha om tuaituai in ah maw. A kahlei pen, a kahlei tungah bang ci hiam cih leh, taktak cih leh vantung mite koi ah om a le? Vantung ah om e maw. Ahi zongin ah hih lai munah vantung mite kahto in ci pan e maw. Hi in ah a cihnopna in ah pen Jacob tawh vantung mite pen omkhawm khin ahi lam pen hih lai munah kilang hi. Amen. Na paina khempeuh ah kong ompih ding hi ci-in ah kamciam a piapa Topa in ah hih lai munah zong amah pen ompih hi lam pen kimu thei hi. Tua vantung mite pen bang ci hiam cih leh kahto in kumsuk a mu hi ci. Vantung mite pen kileh ziazia, a kim a pam ah mate, kileh ziazia hi lam pen a man mu. Tua mu bek hi lo in ah a mang sungah nambat nihna ah Jacob Pasian kiang pan kamciam ngah hi ci maw. Pasian kiang pan in ah Jacob in ah kamciam ngah. Simkhawm ni ei leh, en in, keimah in nang hong ompih in na paina peuh ah kong kem ding a, hih leitangah nang ka hong paipih kik ding hi. Bang hang hiam cih leh nang tunga ka hong gensa thute ka hih khit matengin nang kong nusia kei ding hi, a ci hi. Amen. Jacob in ah Pasian vantung mite ahi zongin ah Pasian ompihna ngah bek hi lo in ah Topa kiang panin ah kamciam ngah hi. Nang hong ompih ding ka hi hi ci hi. Amen. Lungmuanhuai mahmah maw. Hih leitung zia tawh ngaihsun leng pen amah bek hi. Lungleng lo ding, dangtak lo ding, a nek ding zong om lo ding, gilkial lo ding ci kha thei mah ding hi hang. Ahi zongin ah Topa in ah amah pen ompih hi ci hi. Tua khit ciangin ah kong kem ding a ci. Topa in ah kem ding ci. Paipaina munah Topa in ah kem ding ci-in ah kamciam pia. Tua khit ciangin ah na guallelhna leitangah kong paipih kik ding hi ci. Cihnopna ah tua hong pusuakna mun, a nu le pa omna mun, Pasian in ah tua lai munah hun khat ciangin ah kong puak kik ding hi ci hi. Amen. Ei zong ut lo pipi mah in ah hih lai munah a pai zong hi kha thei hi hang. Ahi zongin ah Topa in ah hun khat ciangin ah, amen, i leitangah ahi zongin ah Topa in ah thupha i ngah nading munah Topa in ah eite hong paipih kik ding hi. Amen. Na guallelhna mun panin ah Topa in ah gualzawhna leitangah Topa in ah hun khat ciangin ah hong paipih ding hi. Ciangin ah bang dan ah Topa in ah kamciam na pia lai hiam cih leh kong nusia kei ding hi ci hi. Amen. Pasian kiang panin ah aw i zak pen maw, bangzah takin ah muanhuai hiam cih leh, tun innkuanpihte ahi zongin ah i lawm le gualte kiang pana kamciam i ngahte pen a tawntung a kip lo e maw. Hi in ah i tate na leng zong mate en kamciam kipia zo lo. Bang hang hiam cih leh nuntakna pen ei khut sungah om lo. Hi in ah hong kem ning ei, hong cing ning ei ci-in ah en kamciam kipia zo lo hi. Ei khut sungah om lo ahih manin ah. Ahi zongin ah van le lei a bawl Pasian in ah ama khut sungah na khempeuh om ahih manin ah Topa in ah kamciam a piak ciangin ah Jacob nuntakna sungah tua kamciamte pen ama adingin ah muanhuai mahmah hi. Amen. Tua bangin ah Jacob in ah Pasian aw hong za in ah Pasian kamciamte hong zak ciangin ah Jacob pen lungdam mahmah in ah tua lai munah aman tua mun pen bang mun hiam cih leh Bethel mate, Pasian ompihna mun hi in ah tua lai munah aman lungdamna ko in ah Pasian kiangah aman zong kamciam a piakna kimu maw. Lai Siangtho sim leng kimu in ah tua pen tam gen nawn kei ning in ah kong gen nopna in ah hih lai munah Pasian in ah Jacob pen amah bek nusia lo, a paipaina munah ompih, nusia lo, hopih in ah cingkem hi ci maw. Pasian in ah ama kamciam Jacob tungah zong ngahsak hi ci-in ah tua hong gen nuam ing. A thumna ah Jacob nuntakna sungah a beisa nuntakna ci ni, thupha ngah ma, ngensiam mahmah maw. A u tungah pen gualzawh tuak mahmah e maw. Hi in ah a u kilkial mahmah a hong pai laitakah pen tua a an taktak ci leh a vekpi vua, a innkuan vua a neih khop ahi ve maw, a mehte ante cih khawng pen a neih khop hi napi in ah Jacob pen ngensiam lua e maw. Na gamluah za nong piak kei leh hih an na ne kei ding hi ci dan hi in ah mate. A u tungah zong a ngensiamna pen na zang e maw. Tua hi in ah Jacob pen thupha a ngah ma, Pasian tawh a kimuh ma pen mi adinga thupha na suak lo. A sanggampa ading mahmah in zong muhdah huai mahmah e maw. Hi in ah ahi zongin ah Topa tawh a kithuah khit ciangin ah Jacob nuntakna pen kilamdang mahmah hi. Pasian tawh a kimu khinsate pen maw, ngensiamna kizang thei nawn lo hi e. Bang hiam cih leh Pasian in hong mu cih pen en tel ta i cianga a met khawng kidok nuam nawn lo mate. Hi in ah nasep khawng pen ken sem kei leng tua an sem in ci, cih dan lungsim khawng kipua nawn lo e maw. Oi, Topa in hong mu e, mun khempeuh ah hong mu e, Topa in thei in ci, cih dan lungsim kipua e maw. Tua hi in ah Pasian tawh kimu le kimuh loh pen tua lai, tua tungtawn in ah kinga hi ci maw. Hi in ah nambat thumna ah bang hiam cih leh Jacob pen thumanna le cihtakna tawh a pu Laban na a sepna kimu hi. Amen. Jacob pen ngensiam mahmah khat mate. Ngensiamte pen a tamzaw hi leh thadah mahmah e maw. Bang hiam cih leh amau ngen zang thei cianga tua ci leng kei na sem kha lo ding, tua ci leng ci-in ah tua a sep ding pen a sep ma a dang zong thei e maw, ngensiam mahmahte. A pelh theih nanga lampi zong thei e maw. Ahi zongah Jacob nuntakna i et cianga pen Pasian tawh kimuh khit ciang a nuntakna kilamdang hi. Amen. A pu Laban kiangah a tun ciangah nasep pen citak mahmah leuleu. Citak lua kisa mate. Hi in ah a pu Laban kiangah kum bangzah tak om kha hiam cih leh kum 20 tak om kha hi. Tua sung teng pen ama sungah launa kidim e maw. Ka sanggampa Esau in bang hong cih tam, lau tak ing ei cih dan a lungsimah a genkhiat loh hangah pen a dipkua mahmah dinga um hi. Bang hang hiam cih leh aman a u kiangah a ciah kik ding ciangah pen Jacob in ah a u i a deih theih namte ahi zongin ah a u lungkim theih nanga bawl ahi ciangah pen Jacob in ah tua kum sung tawntung mate, a pu Laban kiangah om sung tawntung pen dipkuatna tawh kidim ding hi cih maw, tua lai munah kimu thei. Hih lai munah Jacob in ah citak takin ah a pu Laban na sem in ah, na sem ahi zongah pen Jacob citak leuleu le pen kuan na khem leuleu hiam cih leh a pu Laban in na khem leuleu e maw. Na khem leuleu in ah thupha ngah lo mahmah, Pasian in thupha pia lo mahmah ahih ciangah pen a pu Laban in na haza zong hi thei mate. Haza zong hi thei in ah tua lai munah Laban in ah 10 vei bang na khem ci e maw. Lai Siangtho sungah bang na ci hiam cih leh, keimah nang sim ning e, hih pen sau pian in ah maw. Hih lai munah Pasian in ah Jacob pen a pu Laban kiangah kum 20 bang a om khit ciangah pen thupha tampi pia e maw. Thupha tampi a piak pen a pu Laban in a muh ciangah pen maitai zo nawn lo. Amah sangah hau zaw ta, amah sangah ci thei zaw ta. In ah ciangah a pu Laban i a taten zong pa, pa ci-in ah mate, hih na tupa in ah nang a na van teng khempeuh, na neih na lam teng khempeuh hong laksak khin ta hi lo maw ci-in ah hazatna lungsim hong nei uh e maw. Tua laitakin ah Pasian hopihna aw kuan za leuleu hiam cih leh Jacob in za leuleu hi. A zak ciangin ah Jacob pen Pasian in ah bang ci hiam cih leh hih lai mun panin ah dingkhia in ci maw. Pasian in ah Jacob a kideih nawn lohna mun pana pen Pasian in ah a theih ciangah bang ci hiam cih leh tua lai mun pana kihemkhiasak maw. Kihemkhiasak in ah Jacob zong kithawi in ah, a pa inn lam zuan dingin ah a pai laitakin ah a pu Laban in ah a theih loh kal a pai ahih manin ah bang ci hiam cih leh a pu Laban in ah, nang bang hang kei kiang panin ah tua bangin ah paisim na hi hiam? Hong ciahsan na hi hiam? Ken ka tate, ka tute noset nuam hi veng, bang hangin ah hong gen lo na hiam cih ciangah pen Jacob in hong gen leng nang hong phal lo ding hi ve ci-in ci zel e maw. Tua dan hi-in ah tua khatvei a deuhna ciangah, tua teng pan a pu Laban in ah ip lah kei hi ding ahi ve maw. Pasian in zong amah thupha pia, Laban zong thupha pia, thupha ngah ahih ciangah Pasian in ah, Laban in zong ip lah ahih ciangah pen bang ci hiam leh khatvei leuleu ciangah pen tua Laban in ah Pasian milim no, Pasian milimte a kep om ahi ve. Tua pen a tanu in ah mate, a laksak ciangah pen tua pen Laban in ah a theih ciangah kua lak hiam bel aman thei lo. Ahi zongah a Pasian limte mang ci a theih ciangah pen bang ci hiam cih leh aman Jacob te innkuan pen delh dingah hong pai laitakin ah Jacob pen heh cih takah heh hi ci. Jacob pen kum 20 sung a pu Laban in nasem citak mahmah in ah phun zong phun vet lo. A Lai Siangtho sungah sim leng zong mate, Pasian kiangah Topa bang hang hiam, bang hang hiam cihna zong kimu vet lo e. In ah citak takin ah nasem, citak takin ah a pu a ding kipiakhia, tua khit ciangin ah a pu Laban i thu mang mahmah. A pu Laban in ah kum 7 sung ka tanu thalawh in a cih mah bangin ah aman zong a tanu thalawh, a tanu, amah i deih pen pia lo ahih manin ah bang ci hiam cih leh kum 7 thalawhsak leuleu maw. A thalawhsak leuleu ciangah pen ngah pan. Tua khit ciangah pen kum 6 sung bang sem lai hiam cih leh, a gan ding pen thalawhsak e maw. Hi-in ah tua teng i gawm ciangah kum 20 sung a pu Laban kiangah Jacob pen nasem in ah phun vet lo. Hih lai munah a pu in ah tua banga a ngawh ciangah Jacob zong heh mahmah ahi ve. Koi lai munah kimu hiam cih leh 31, 39 pan 42na sungah maw. Ganhing, gamlak ganhingte, gamlak ganhingte balzante nang kiangah kong puak kei hi. Tua banga supnate kei mahmah in ka thuak hi. Suna kigu hi ta leh, zana kigu hi ta leh, kei nong lohsak hi. Kei pen tua bang ka hi hi. Sunin a sa in hong kang a, zanin a vot in hong tawp a, ka ihmu ngei kei hi. Hih kum 20 sung na inn sungah kong om khin hi. Na tanu nihte kum 14 sung kong thalawh a, na tuuhonte kum 6 sung kong thalawh a, nangmah in ka thaman 10 vei na khel hi, ci maw. Ka pa Pasian, Abraham Pasian le Isaac zahtakpa in kei hong ompih lo hi leh, tu-in nangmah in khut hawm guakin kei nong sawlkhia taktak ding hi. Topa in ka thuakna le ka nasepna mu a, a zanzanin nang hong thuhilh hi, a ci hi. Amen. Hih kong sim Lai Siangtho tungtawnin ah bang kimu hiam cih leh, a pu Laban in ah amah pen 10 vei tak mate a thaman khem in ah na sepsak ciatciat. A mang om leh zong, a tute zongin ah supna baina om leh zong zawsak ahi lam pen hih lai munah kimu. Ahi zongin ah Jacob pen phun vet lo, sem ciatciat mate. Aw, ahi ding mah hi ci-in ah Topa min tawh aman hong sem hi. Hih lai munah a thupi mahmah bang om lai hiam cih leh, Topa in mate, ka pa Pasian, Abraham Pasian le Jacob zahtakpa in kei hong ompih lo hi leh ci. Hih lai munah a thupi mahmahna, Jacob in ah ama biak Pasian, a pu a pate Pasian in ah a tuntunna munah amah ompih ahi lam pen Jacob in ah teltakin a thei ahi lam pen hih lai munah kimu thei hi. Tuni-in ah nang le kei zong i nuntakna sungah koikoi ah i om zongin ah i Pasian in ah ei hong ompih lam pen i tel takpi mah hiam? Amen. Jacob in ah Pasian ompih lam tel hi. Tua dan mah in ah ei zong i nuntakna sungah mi tel kul kei mate, tua pen mi tel kul lo. Aw, Topa in ah kei hong ompih takpi mah hiam? Topa in ah kei hong nusia maw? Ahih kei leh Topa in ah kei lam hong lak maw cih pen i lungngaih det a mate, Topa i sap ding, Topa mun i piak ding, Topa i up ding kisam hi ci maw. Hih tungtawnin ah tha kipia nuam hi hang. Amen. Ina a lina bang kimu lai hiam cih leh, Pasian sawlna bangin ah Jacob pen gamta hi ci. A lina maw. Pasian sawlna bangin ah Jacob gamta. Simkhawm ni, 31 a neu 3na ah. Tua ciangin Topa in Jacob kiangah, na pate le na behte gam ciah kik in, nang kong ompih ding hi, a ci hi. Tua dena i gensa mah bangin ah, a neih le lamte kipung mahmah, pung mahmah, thupha, Pasian in ah thupha pia mahmah. Tua bang dinmun hong tun ciangin ah hazatna hong om e maw. Ei zong thupha ngah kei leng pen kuaman hong hazat vet lo e maw. Ahi zongah pen thupha ngah ding, sum le pai khawng lawhcing mahmah ding hi leng pen hong haza ding om e. Na sepna, na nasepnate uh zong lungngai le uh cin, na boss te maipha khawng ngah le uh cin, kuan hong haza ding? Na lawm le gualten haza ding maw. Pute maipha ngah theih loh nanga vaihawm ding cih dan khawng hi na. I lawhcin khawng ciangah pen tua bangin ah hazatna hong om hi. Jacob zong pen thupha ngah mahmah ahih manin ah, amah i, a lai, bangci ding hiam cih, a sanggamte mahmah in zong haza, mate a pu mahmah in zong hazatna hong piang ahih manin ah Topa in ah amah ompih ding a cih mah bangin ah Topa in ah ompih manin ah tua lai mun panin ah amah pen ciah kik dingin ah Topa in ah sawl. Tua dan mah in ah Jacob pen hong gamta hi. Ciangin ah Pasian sawlna bangin ah Jacob hong gamtat ciangin ah bang kimu hiam cih leh, 32 a neu 1na ah simkhawm ni leh, Jacob zong ama lampi ah paisuak a, Pasian vantungmi in amah na dawn hi. Thupi mahmah mate. Dena worship sungah i sak mah bangin ah, Topa nong dawn tua hi ci maw. Hih lai munah zong Jacob pen kuan dawn tua hiam cih leh, Pasian vantungmite in ah amah dawn tua hi ci. Bang hang hiam cih leh amah thu mang hi ven, Pasian thu mang, Pasian ompih, Pasian hopihna awza, Pasian i sawl bangin ah gamta ahih manin ah Topa vantungmite in ah amah ompih dawn tua hi. Amen. Ei zong Pasian thu i man a leh Topa in ah eite zong dawn tua ding hi. Hiaksatna mun panin ah Topa in ah hong dawn tua ding hi. Amen. A neu 2na bang ci lai hiam cih leh, Jacob in amaute a muh ciangin amah in, hihte Pasian galkapte a ci hi. Tua ahih ciangin tua mun pen Mahanaim ci-in min a phuak hi ci. Hih lai munah Jacob in ah tua vantungmite a muh ciangin ah bang ci hiam cih leh, tuni a ka sim Lai Siangtho sungah bang hi leh, hilhcianna maw leh, Jacob pen kap hi ci e maw. Pasian ompihna a ngah ciangah pen ki-ip zo nawn lo. Aw, Topa vantungmite in ah kei hong dawn tua. Topa in ah kei hong ompih taktak ahi ve maw ci-in ah pasal pipi, pa pipipi mate. Bang ci hiam cih leh tua lai munah kap beba hi ci. Tua hilhcianna sungah mate. In ah Jacob pen Pasian vantungmite ompihna a tel ciangin ah tua lai munah amah pen Pasian tungah lungdam ko. Amen. Hih tungtawnin ah ei zong Pasian sawlna bangin ah i gamtat a leh, Pasian sawlna bangin ah i kalsuan a leh, hiaksat mahmah hun laitak nangawnin ah Topa in ah eite hong ompih ding a. Amen. Ama vantungmite hong dawn tuahsak ding hi. Amah mah in ah eite hong dawn tuah ding hi. Amen. Hi in ah, sawt nawn lo ding maw, kua le lang man ni. Tawpna thulu ah maw. Jacob pen ci maw. Jacob min panin ah Pasian in ah bang ci hiam cih leh Israel min a laihsak maw. Hih lai munah a lam bel hi kei mate. Tulai hi leh kilam hi ven maw. Hih pen a lam hi lo e maw, bang hiam cih leh Jacob pen a kithawi laitakin ah, a pa inn lam zuan dingin ah a kithawi laitak. Tua khit ciangin ah, a u Esau maw, Esau tawh kimu dingin ah kithawi in ah a om laitakin ah tua zanin ah kua tawh kimu hiam cih leh, Pasian hih lai munah bang ci hiam cih leh, amah guak a om lai-in mi khat in lai hi ci. Amah guak, Jacob pen mihonte tawh om laitakin ah Topa hopihna aw za lo. Jacob in ah hih lai munah a thupi mahmah. Ei zong mate, hih bangin ah, cihnopna in ah kikhawm pai lo ding cihna hi lo in ah mate, Pasian tawh i kizopna, ei tapidaw nuntakna pen a thupi mahmah bang hiam cih leh, ei tapidaw nuntakna pen mi a dingah khuavak bangah tang ding. Ahi zongah biakpiakna i lui ciangah pen Pasian tawh mimal kiho ding, mimal kizom ding. Jacob zong pen hih lai munah mi khat tawh kilai ci ciang amah guak a om laitakin ci ahi ve maw. Hih Lai Siangtho sim le uh cin, 32na na sim le uh cin maw, kimu. Amah guak a om laitakin ah mi khat tawh kilai hi ci. Bang hangin ah kilai hiam cih leh, tua a kilaipa pen Jacob in ah thei. aw Topa vantung mite in ah kei hong dawn tuah, tu-in ah kei thupha hong pia nuam ahi ve maw ci-in ah Jacob in ah upna nei hi ding a um ing maw hih lai mun ah. Tua leh aman tua a kilaipih pa pen hong zo pian. Hong zawh pian ciang a tua kilaipih pa in ah, aw zingsang khuavak dektak ta ahih manin ah hong khah in, hong khah in a cih ciang a, tua pa in ah khah nuam lo ahih manin ah, hih mipa cihna sungah Pasian ci-in ah pawlkhatte in zong, like, bang a le, Lai Siangtho a siamten maw, a let siamten ah Pasian ci-in ah na gen in ah, hih lai mun ah Jacob pen a kilaipih pa pen kua hiam cih leh Pasian na hi e maw. Hi in ah hih lai mun ah khua zong vak dekdek ta ahih manin ah bang hong piang hiam cih leh Jacob in ah thupha zong ngah nai lo ahih manin ah, tua lai mun ah tua a kilaipih pa in ah zo lo ci e maw hih lai mun ah. Zo lo ahih manin ah bang ci hiam cih leh tua Jacob i bang a le, a khelguh a lawi dong kilawisak ci e maw hih lai mun ah. A khelguh kilawisak in ah, ahi zong a pen Jacob in ah khah nuam lo. Tua mipa in ah hong khah in, hong khah in ci-in ah tangko e maw. Hong khah in, hong khah in ci-in a gen hang a pen Jacob in ah thupha nong piak kei leh, den a i sim Lai Siangtho mate, thupha nong piak kei leh kong khah kei ding hi ci e maw. Hi in ah ei zong thupha deih tek e i nuntakna sungah. Thupha deih mahmah. Thupha cih dan ah, antang khawng kiom le zong kei ngah nai keng ci maw. Niangtui khawng zong kei ngah nai keng ci sam ve hang mate. Hih Jacob zong pen ama ngetnop thupha pen maimai hi lo, mawkmawk hi lo mate. Hi in ah ama lunggulh pen lian mahmah hi ding e maw. Tua a mipa in lah pia nuam nai lo, pia nai lo. Khua la vak dekdek ta ahih manin ah pia nai lo hi. Hih lai mun ah a khelguh bang kilawi ta maw. Jacob nuntakna i et ciang a pen haksatna tampi thuak in ah thupha la ngah nai lo ahih manin ah, ahi zongin ah amah pen bangci lungkia vet lo in ah, tua bangin ah a om ciangin ah, tua a kilaipih mipa in ah nang na min bang hiam ci a dong sese maw. Pasian ci ven maw, tua a kilaipih pa pen Pasian ci. Ahi zong Pasian hi leh zong pen Pasian in a min thei ding e maw. Ahi zong a pen amah le amah a kipulak ding pen Topa in ah lunggulh hi. Amen. Ei zong i hihna pen Pasian kiangah, Pasian in ah ei mimal khempeuh hong thei. I ngaihsutna ahi zongin ah Topa in ah hong thei maw. Ahi zong a pen Topa kiangah i zot ciang a pen ei le ei kipulak ding pen Topa in ah hong thei hi. Amen. Hih lai mun ah zong Jacob pen tua mipa in ah nang na min bang hiam ci tektek e maw. Tua leh Jacob in kei ka min Jacob hi a cih ciangin ah, nang pen tua kipan Jacob kici nawn lo ding hi. Na min pen Israel kici ta ding hi ci hi. Amen. Pasian in ah ei zong i nuntakna sungah i hihna khempeuh tawh ei le ei kipulak a mate, ama maipha i zon theih ding Topa in ah hong deih hi. Amen. Pasian in ah i hihna hong thei. I lungsim ngaihsutte zong Topa in ah thei napi in ah, ahi zong a ei le ei i kipulak kei leh Topa in ah ei tungtawn in ah na hong sem thei lo hi. Hih lai mun ah kei ka min Jacob hi a cih ciangin ah Topa in ah a min laihsak hi. Jacob a cih pen bang hiam cih leh ngensiam ahi zongin ah mikhempa maw. Hi in ah, Israel a cih leuleu ciang bang hiam cih leh a min pen Israel kilaihsak ci ven maw. Israel pen, Israel a cih bang hiam cih leh Pasian tawh kilai cihna. Pasian tawh kimu cihna hi ve maw. Pasian tawh kilai, Pasian tawh kimu, Pasian tawh kibuan cihna hi in ah. Hih lai mun ah Jacob pen Topa in ah a hoih lo, mite a dingin ah thupha ahi lo min panin ah Topa in ah ama min laihsak hi. Amen. Tua ciangin ah Jacob in ah bang ci hiam cih leh, Jacob in tua mun pen Peniel ci-in a min a phuak hi. Bang hang hiam cih leh maitang kituahin Pasian ka mu khin a, ahi zongin kei hong kihing khawi lai hi a ci hi. Hih lai mun ah maitang kimuh cih pen thupi mahmah hi. Amen. Ei zong i nuntakna sungah gupkhiatna thu ahi zongin ah i lungsim taktak tawh i san pen ei le ei kithei e maw. Ciang a pen Pasian ompihna cih zong pen maw, hih mai Jacob in ah tua Pasian tawh maitang kituah in ah a kimuh mah bangin ah ei zong Pasian ompihna pen tel cih tak a i tel theih ding kisam hi. Amen. Pasian tawh a kimu taktakte pen a nuntakna kilamdang hi. Pasian tawh a kimu taktakte pen, tua hang, tua hang cici nawn lo. Amen. Oh, Topa, Topa ci-in ah, kidawhna ahi zongin ah kiniamkhiatna Topa in ah guan hi. Amen. Pasian tawh a kimuh ciangin ah hih lai mun ah bang thupi mahmah hiam cih leh, Jacob pen kum 20 sung a pu Laban kiangah om, Pasian in ah ompih, Pasian in ah hopih zel, ahi zongin ah hih lai mun ah Jacob pen hangsanna nei nai lo hi. Pasian tawh a kimuh taktak ciang, mate, maitang kituakin a kimuh ciangin ah, aman a nawk ding bang om, tua sungah Esau tawh kimu ding ahi ve. Tua Esau tawh kimuh ma pen Pasian in na sem e maw. A hangsatna ngah Topa in ah, tua zan in ah Topa in ah hopih hi. Amen. Jacob nuntakna i et ciangin ah amah pen smart mahmah, ngiansiam a cih mah bangin ah, bang ci hiam cih leh tua Esau a u tawh kimuh leh pen a u in ah that kha ding, ahih kei leh ama tungah bang lo khat bawl kha ding cih pen thei ahih manin ah, Jacob pen ci maw, tua Esau tawh kimuh ma in ah amah pen kiging sitset hi ci. A upa tungah a piak ding thuphate, mate, letsong dingte nangawn. Ciangah a mai-ah kua pai ding, a nungah kua pai ding, a ngei-ah kua pai ding ci-a kipan Jacob in ah gelkholsa sitset in ah, kiging sitset in ah om hi. Amen. Tua tungtawn in ah bang hong phawksak nuam ka hiam cih leh, Jacob in ah a galpa thei hi. A galpa thei manin ah bang ci, limtakin ah a zawh theih nangin ah kiging. Topa tawh kibuan, Topa tawh kimaitang tuah in ah, tua tungtawn in ah Topa in ah thahatna guan in ah, tuate tungah nawk zawh hatna Topa in ah pia hi. Amen. Ei zong i nuntakna sungah Pasian tawh i kimuh nang ahi zongin ah, i haksatna khat peuhpeuh i nawk ding ciangin ah, mate, i hangsan kul hi. I galte, gal nei napi in ah, en zong i galte lau leng pen gualzo cih om thei lo e maw. Hi in ah, tua bangin ah i gualzawh theih nangin ah bang ci, ei zong Jacob mah bangin ah kiging sitset ding hi hang. Ka galte bang dan in ah ken gualzo thei ding, bang dan in ah ken ci thei ding ci-in ah, a kiging zo den dingin ah, Topa in ah mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Tua i sim kammal mah bangin ah, Pasian tawh maitang kituah ngiat a, mate, Topa thupha nong piak kei leh kong khah kei ding hi a ci mah bangin ah, tuni in ah, tua dan in ah kammalte pen, mate, i lawm ngaihte tung bek a zang lo in ah. Amen. Pasian in ah hong piak thupha dingte tung bek a zang lo in ah, Topa ompihna lunggulh dangtak in ah. Amen. Topa nong ompih kei leh ken hih lai mun panin ah pai kei ning ci-in ah, mate, Topa sengkhawng ngap ngiat ding hi hang. Amen. Topa lunggulh ngiat ding hi hang. Amen. Tua dingin ah Topa in ah mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Rom a lian 5 a neu 5, khatvei simkhawm lai ni leh. Pasian in eite tungah a hong piak a Kha Siangtho tawh eite sungah ama itna hong guan ahih manin hih lametna in eite hong lungkiasak ngei lo hi. Amen. Eite sungah bang hong guan? Kha Siangtho le ama itna ci e maw, tua thupi mahmah hi. Pasian itna i tel ding thupi mahmah hi. Amen. Tuni in ah hih lai munah khangnote, kat nei zong om ding, kat nei lo zong om ding. Nasem vive, mate, i paipaina munah. Panen ciah bang bel, sabeng bang ang kibeng hi ta maw. Pute in ah, tua bang ang kibeng hi ta, tua bang dinmunte sungah zong Topa in ah i nuntaknate hong cing hong kem ding hi. Amen. Pasian kammal in lau kei in ci mah bangin ah, ei zong i nuntakna sungah Topa muang peuh leng Topa in ah lungsim hatna, lungsim hatna hong pia ding hi. Ka lawmte khat hong tunna kum khat khawng bek hi panin ah, bang hong ci hiam cih leh, Cingnu nga dima ngah tel le ci bi. Kum 40 kim pha tai ca maw. Ngah tel le ci bi, nga passport malo i nga ma phi bu ci e maw. Bang hiam cih leh, ma phi lo le su dima phansi ta a mia de, nga thaung le ma win ci mu. Thaung le ma tua ci mu, sit le ma khen ci mu. Passport bulu lo hau le, ang ci ngau ngau e maw. Hi na, ken zong tha na pia kik e, nang Pasian um lo maw le, nang bang hangin a tua dan a lau lua na hiam ci e maw. Pasian theih napi in ah, muang napi in ah, ahi zong a, i mai-ah haksatna khawng hong tun ciang a pen, mate, Pasian i muanna pen a percent kiam thei e maw. Hi na, tuni in ah hih lai mun a omte zong tha hong pia nuam ing. Amen. Bangmah i neih loh hangin ah Topa muang peuh leng Topa in ah hong cing hong kem ding hi. Amen. Topa in ah tha hong guan ding hi. Jacob zong Topa in ah tha guan hi. Amen. Tua, bang hang hiam cih leh, amah pen Pasian tawh tonkhawm. Ei zong Pasian tawh tonkhawm ni. Pasian thupha lunggulh zaw ni. Leitung thupha sangin ah Topa thupha lunggulh zaw ding hi hang. Pasian maipha ngah peuhpeuh leng maw, kuamah kikihta lo hi. Amen. Pasian maipha ngah kei leng bel na khempeuh kilau e maw, security te na leng zong kilau e maw. I launa gengen ahih ciangin ka tanu bangmah thei lo, siansian na leng in security te mu leh zong, nu, police te maw, police te maw, hong cici e maw. Tua hi na, i kim i pam ah ten i gengen beh amau a zakna tungtawn ah amau zong na lau kei e, bangmah hi lo pi a. Tua hi na, Topa in ah mimal kim khempeuh hangsanna hong guan ngiat ta hen. Topa in ah nang hong ompih ding hi. Topa maipha sungah nungta ding hi hang. Amen. I vekpi a dingto ni in ah, ki-apna nei khawm ni. Amen. Pasian in ah i nuntakna sungah hong lunggulh penpen bang hiam cih leh, ama tungah i lungtang i piak ding Topa in ah hong deih hi. Amen. Koi mun, koi mun ah i om zongin ah, Topa pen Topa dan in ah, amah pen mate, Topa ka belhpa na hi hi ci-in ah i muan theih ding Topa in ah hong deih hi. Amen. Leitungah muan le suan ding tampi nei kha mah ni. Ahi zongin ah Topa lo ngal eite in ah i muan ding i belh ding om lo hi. Amen. Kuamah hong theihpih loh i haksatnate na leng zong, tuni in ah Topa ompihna ngah peuh leng Topa in ah tuate tungah nuakzawh hatna Topa in ah hong pia hi. Tua ahih manin ah Topa na maipha ngahsak in. Nangma ompihna bek hi ka lunggulh ci-in ah Topa tungah biakpiakna le Topa tungah ki-apna khatvei nei khawm ding hi hang. I lungsim takpi tawh Topa tungah khatvei ki-ap khawm ni. Hih la tungtawn in ah Topa hopihnate lungngai kawm in ah ki-ap khawm ding hi hang. Sak ciang bek hi kei, ngeina khat ciang tawh zong hi kei, a thuk zaw hi. Nang hong mu nuam sing, hong tel zaw sem nuam sing. Na ang sung nai takin hong Leitung nate sang kong thei zaw hi Topa. Midangte sang nang kong it zaw hi. Ka lungsim ka kha ka pumpi a vekpi-in na mai-ah kong lui hi. Kinei om lo ka hih bangbangin kong gia hi. Ka lunggulhna teng suakkhia in, lungsim tawng dong a en Pa tungah a hing biakna kong pia ka hihna khempeuh tawh. Nuam sing, hong tel zaw sem nuam sing. Na ang sung nai takin hong Leitung nate sang, leitung nate sang kong deih zaw hi Topa. Kong deih zaw hi Topa. Midangte sang, midangte sang nang kong it zaw hi. Amen, amen, amen. Nang hong mu nuam sing, nang hong mu nuam sing, hong tel zaw sem. Hih la tungtawnin i nuntakna mahmah i zak thute tungtawnin ah Topa tungah i ki-apna hisak in, ama tungah kiko in ah, oh, i lungsim khempeuh tawh mahmah kiko khawm ni a. Te sang kong thei zaw hi Topa. Nidangte sang, nidangte sang nang kong it zaw. Nang hong mu nuam sing, nang hong mu nuam sing. Nang hong mu nuam sing. Amen. Halleluiah. Hong tel zaw sem nuam sing. Na ang sung nai takin, na ang sung nai takin hong. Leitung nate sang, leitung nate sang kong deih zaw hi Topa. Amen. Halleluiah. Midangte sang nang kong it zaw hi. Ka lungsim ka kha ka pumpi a vekpi-in na mai-ah kong lui hi. Kinei om lo ka hih bangbangin kong pia hi. Ka lungsim ka teng suakkhia in, lungsim tawng dong a en Pa tungah a hing biakna kong pia ka hihna khempeuh tawh. Tua a nungta Pasian i Pasian, eite hong nusia ngei loin, suang bek lukham in ah i om laitak nangawn leh zong hong ompih in, a mial pen nang a vak pen ahi ta leh, ei kia bekin i pai laitakin a honpi in i hih laitakin hi ta leh, hong nusia lo Topa tungah lungdamna ko in, i lungsim, i pumpi, i nuntakna ama khut sungah a thakin ki-ap in, ama tungah khatvei i lungsim khempeuh pulak khia in ah, ei mahmah ki-apna hun tomno khat nei khawm ni a. O Topa, nangmah hong nisim in ah a thuk zaw in kong tel zaw nuam uh a, nangmah tawh kong kinai zaw sem nuam uh a. O Topa Pasian, o ka lo pen hun laitak nangawn leh zong loh theihna, dimkuan theihna, o Topa Pasian, lian mahmah in a om laitak leh zong, nangman kote hong nusia loin, kote hong ompih in, o kote na maipha hong pia nuam in, kote thupha hong pia Topa, nangmah kote tawh na om khop lamtak Topa, hong phawksak tawntung ngiat ta in. O Rama, o loh theihna, dimkuanna, natna sanna, ka tuak uh hih thuna khempeuhte in nangmah tawh kinai zawkna, nangmah tawh kilaina, nangmah tawh omkhopna, nangmah tawh hun zatkhopna, o Topa, a nisimin, a hun simin Topa, nisimin nang tawh Topa ka kinai zawkna hong sak zaw ta in. O ka lungsim, ka nuntakna, ka ngaihsutna tawh nangmah khut sungah kong ki-ap uh hi. Topa Pasian, nangmah tungah ka lungmuan hi. Hong nusia ngei lo na hih lam tu zanin na kammal na nasemnu tungtawn in ah nong pulak a, kote tawh hong omkhawm in ah Topa, suangtum le lukham ka hih laitak un ah zong hong nusia lo na hih lam a thakin hong phawksak na hih manin, hong hopih in hong lawng na hih manin na tungah lungdamna kong ko uh hi. Topa, kote in ah ka mai uh ah loh theih nading, dimkuan theih nading tampi om phial mah leh, Pa Pasian, kote maipha hong pia in, o kote zingvai hong hawmsak in, ko kia bekin hong paisak lo na hih lam, ka mai uh ah loh theihna khempeuh nangma maipha in nawkzawh nading thahatna hong neihsak ahih lam tu zanin na kammal in za ka hih manin na tungah lungdamna kong ko uh hi. O tu zanin biakpiakna lui in hong pai, o Topa, dimkuanna, patauhna, lauhna, lunghimawhna a tuamtuam tawh hong pai mi khempeuhte in nangma kammal tungtawn in a thakin hong lawnsak ngiat inla, o lungmuanna, khamuanna, thumanna, cihtakna, nangma deih bang nuntak zawhna a ngahna hong hisak ngiat ta in. Jesu min tawh thupha ka kipia uh hi. Topa, biakpiaknate nuamtakin nong zawhpihnate zong lungdam ung. Zingciang thai ciang maban ah Topa, vai tampi nei ka hih manun tua khempeuhte ah zong Topa, o ka nuntakna uh kote in hamsiat hi peuhmah loin, Jesu Khrist hangin ah mi hampha, dikna a ngah, maipha a ngah zo ka hih lamte uh kiphawk in ah, lungmuang, khamuang, lungdam, kipak takin, angtang takin ah Topa, ka maite hong nawtsak ngiat ta in. Jesu min tawh neu pen pan a lian pen dongin ah mimal khat kimin thupha ngah ta hen. Tu zanin ah Topa, hong kikhawm zo lo ka siapa U Sia Lian Bawi zong Topa, a na sihna, bukkhuhna, damlohna khempeuh Jesu le amah hen tu zan mahmah in dam ngiat ta hen. O Topa Pasian, Nipi ni-in ah cycle accident na a tuak kha i pa nang pa Khai, o Topa, Khai tungah Topa Pasian, o nangman a lamdang takin a guh kitanna, a liang guhte ahi zongin a liamma khempeuhte Jesu le amah hen damna ngah ngiat ta hen. O Topa, dam baihna le nasep theih mengmeng nadingin ah a guh a tang a ciasa teng pehsakin hong damsak ngiat ta in. Jesu min tawh thu kong ngetsak uh hi. Topa Pasian, zanin ah Topa, chairman sem dingin hong kikhawm zo lo Huai Kim mahmah zong tu dong dam nai lo ahih manin, o Jesu le amah hen aman zong damna ngah ta hen. O Topa, a minin ka lawh thei lo, a dam lo Topa, naupangte, nungak tangval, nute pate hon khat zong om kha ding ahih manin, pumpi dam lo khempeuh Jesu min tawh ka lawng uh a, Jesu min tawh thupha pia in ah damna ka pulaksak ngiat uh hi. Lungsimna a zawngkhal lungleng, o khuangai in lauhna, patauhna, dimkuanna tawh a kidim mite nuntakna ah salam nopna thupha om ngiat ta hen. Lungmuan khamuanna tung ngiat ta hen. O ka Gumpa ka Topa Jesu, ka masuan na tungah lungdamna kong ko uh hi. Na nasemnu tungtawn nong pulak na kammal teng ka nuam uh hong zatsak semsem inla, kote in ka nuntakna uh ah nangma hoihna, itna, hehpihna a lamdang teci teng musak lai ta in. Jesu min suang lungdamna kong hehpihna phatin thu ngen ta bek ka Pasian aw. Amen. Amen. Amen.